Anh em xem bạn này thì bạn này bắt ong tổ ong này nhá. Yie quay cái nor lẻ mày bị sót bố. Tăng, tăng, tăng. Duqv gorngv waac ov, muangx daaih lov zorqv mueiz ov. Meih nor ga'naaiv tiuv hnangv. Duqv lov lauh aac. Duqv maaih ndoqv longx ndoqv zietc.